Morning Hirit, programang maugma, pamparelax pagkaaga, mga baretang maiinit, mga pangyayari sa kapalibutan maging sa ibang nasyon asin sa kilaban. Ay, gusto ko yan! Serbisyo publiko asin kamugtakan kan panahon. Igwa kita ka iyan. Siya na talaga, Henry M. Kaya gusto kita. Wala nang iba. Ang lalaking hindi inuumaga. Sa programang ini, bawal ang kidi, bawal ang babloy, bawal ang morosot habang naka-morning hirit. Ngunyan, uya na si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Walking on sunshine. Wow, and don't it feel good? Magayonon ang panahon. Magayonon ang morning tangonyan. Mga kahirit. Bako tabi ini si Henry M. Na nibago ka mo kan boses ade. Ini po ang sendong amigo Al Armario. Say Alan Al Armario. Ariola. Ha? Aliputon man ining wana ni jing ni VP Henry. Morning hirit bed. Aliputon. Ini po ang sendong amigo Al Armario. Ariola Ate Agripa. Dakol pang parientes kong Bunjing. Pwede man gayod Tanay. Sa pangaran po ni Henry M. Ni VP Henry na yaon ko niyan sa travel. Gari, dahil ko sabot kung pasahin ang direksyon ni VP ko niyan. Basta may travel siya. Inapudan ako bunjing ni VP ni Padi. Ay Padi ka nang una magtukaw duman sa programa. Sa rogado ngayon sa mga pagiriba. Sa buot-buot ko Padi Mariman. Mariman ta dahil nang babalikan si VP. Ano Jing? Dahil na siyang mabalikan. So yan yung programa. Anyway, kamusta po kita? Kung gusto manindo maki morning hirit digdi sa programa, yaw man po ang sa kuyang hotline. Hotline mainit-init na pirming hotline. Pakisurat, hanap ng bulpen, tabi. Tangani na, o kaya sa cellphone na, direkta na. Ngunit po ang sakuyang number, 0909-1175-001. Luay-luayon ta, 0909-1175-001. Ayun na. Na surat na tabi. Na type na dyan sa sendo mga cellphone. Yan po ang sa kuyang open line. Pwede ka mo mag-comment dyan. Pwede ka mo magbati kung anong mga informasyon.
pwede ka mo magkomentaryo. Dahil na po dahil na mag-miss call or mag-directang live na upload. Ta medyo pasa-pasa po ang boses kaya na cellphone ko na yan na open sa public. Text lang tabi, text lang kita. Ngani na maray ang roron. Pwede ka mo mag-comment dyan. Pwede ka mo mag-comment kay Maray. Pwede ka mo mag-comment kay Maraot. duang bagay baga yan, Bunjing. Partner Bunjing Tanay sa kuyang partner ko niyan. Duang bagay an comment pwedeng Maray, pwedeng Maraot. Normal iyan sa tao. At may mga tawong maray ang kaisipan, may mga tawong maraot ang kaisipan. Kaya normal yan. Anyway, open tabi yan sa linya na yan para sa kung gusto niyo makihirit. Digdi po sa programa. Maswerte sa iba ta iguana ki supply kan kuryente. Lalo sa digdi sa sentro. Sa mga sentro kan mga munisipyo and syudad. Iguana gayud ka mo kuryente. Di kasi ligas iguana sa sentro. An makairakso sa hararayong barangay. Grabe ang sakripisyo niyan, Bunjing. Saro na ako sa nagkakap-kap mo niya. Mapagalon, Bunjing, magkap-kap. Mapagalon magkap-kap, garibaga so nagbabalik ka kan inot na panahon. Tawad na pag-ururonan taan agi-agi sa mga kampanahon. Sabi ka ba, mas maug madaaso kampanahon? Good morning po, sabi ni 530. Okay, thank you so much. 530 sa imong pagbati. Good AM, no arin. Magkabalik ang ilaw sa Taisan. O para reyo kita, ara mo dyan sa Taisan. Diretso ang linya kayan. Ang linya tabaga dyan sa Taisan. Dyan sa Maslog, pasiring dyan sa Maanito. Sarabay iyan. Gari may problema pa. Oduman baga sa Sitio Kapantaran. Kanimalnod. Kaya ribanan ako kan clearing team. Kan DPWH. Sa kani Mayor Isiam Ismael. Kan after tulos kan bagyo. Mga alas 4 pa sananin hapon. Nagpasiring na duman sina Mayor Isiam Ismael dangan so clearing team kan DPWH kay iba sa mga taga Bureau of Fire Protection. Magayon nun na-check tulos pero may problema talaga dyan sa Sitio Kapantaran kan Imalnod. So poste tabi kan Aleco binalbalan so wire, Bunjing, nabalbalan ki kahoy, di siyempre naputol, So still bar kan still post baya kan Aleco biyong naputol. Dumi na pa sa tinampo, nakupar so half lane kan tinampo. Kaya ngunyan, yun ang problema ta dyan sa Southern part kan Legazpi. Siyempre dahil man ang papailawan na araw ka ng kamugtakan. Kasud magayod ba kapig irahay naman kan mga taga-Aleco. Grabe ngunyan ang trabaho kan mga taga-Aleco. Maringani sa ibang barangay, nagkatarabang naman so ibang mga barangay officials. Like dyan sa Maslog, si Kap Ninyo, si Nakagawa Dexter Olimpo and mga tanod, nag-clearing naman sa mga linya tangani na mapadali kita na ma-supplyan kan kuryente. Sana hidali ni kaya pagtarabangan tinatabi kung sa mga lugar dyan na pwedeng i-clearing na kan barangay, kita na mismo mag-clearing ni matabangan na mga taga-Aleco. Ang priority ko niya kan Aleco siyempre sa main line halo dyan sa Kapantaran dapat maayos yan para ang linya kan kuryente diretso na yan dyan sa Manito. Okay, so para mientras akseptaron ta na muna ang mga reports na talagang ang pag-iriba, pag-arog kayo ni.
On alert iyan, talagang nag-uurumbasan kita sa pagpaabot nin mga informasyon digdi sa programa. Baretang sunod-sunod. Dahil pa man. Sige na, sunod-sunod na lagon. Natabi si Angel. Dito ka na iling bunjing. Okay, yan tabi si Angel Mustasa. Angel, please come in. Yes, good morning Kuya Al. Good morning sa mga paraan tabay. Ira kay Diyos Kuya Al. Day pa man nakakaabot dito so para irahay ki linya kan kuryente po. Dahil papikirahay dyan sa Kapantaran. Dai pa po. Haran ni bang bagay ni sa mga pirang kurbada sana. Yung siguro makapig priority pa ninda sulig di sa may sa may tagong gayod, may problema man. Ay, may bakang unya na aldaw tabi, Angel. Ba, tamang Kuya Al. Tadi Crystal maghanap si signal. Yung talagang gari baga so nagbabalik kita sa dating kampanahon baga. Inabot mo na ito, Angel. Opo, So, sumahanap ka kay bulod-bulod, Yeah. may signal. Yun hanggang matugdon kita dyan sa bulod, minsan minasakat sa kahoy. Hindi po mo baga dyan sa likod kang quarters. Yun After hanggang. kang bagyo po. Yun hanggang baga. Kaya Opo. anyway, Anyways, Kuya, magayon. Sige tabi. Sa mga dugang tapapong Bareta, tulong teenager Kuya Al, hali dyan sa Barangay Taysan, Legazpi City, an matrayong pong naisalbar kan Integrated Coastal Resource Management Sea Patrol Unit sa Legazpi City. Matapos ini Kuya Al na magkarigos dyan sa dagat kan Puro, kasi naggamit nin styro bilang improvised na floater. Ay, Sana ko ang informasyon kan Disability Social mag-aalas 11 nin aga kasukapon kan magkararigos ang mga teenager ni inapuros lalaki sa barangay Puro Asin dahil sa makusog pa Kuya Alan Paros na idara sinda sa hararom na parte kan dagat asin harayo na sa Pampang. Maswerte na sanang natabangan sinda kan ICRM Sea Patrol Unit asin na idara sa gilid kan kadagatan sagod na pinakaon ini asin tighatod pa pauuli dyan sa barangay Taysan. Patakod kay ni Kuya Al, nagpatanid po ang mga otoridad sa publiko na ibitaran ang pagkarigos sa publiko ang pagkarigos ng publiko sa dagat, lalo na ko na makusog ang balod asin kung daiman na familiar baga duman Kuya Alpo sa dagat asin ibitaran man ang paggamit din ba kung mga salbadong floater para man sa kaligtasan ninda magin man iyan teenager o kung ano man na edad para sa kaligtasan habang nagkakarigo sa dagat. ano yun yung mga estudyante, Angel? Dahil nabanggit hindi, pero posible Kuya Alpo sa tulong teenager ini nagdayo hali dyan sa barangay Taysan kasi siya rin dyan sa barangay Puro. At kasunod mabaga, warang klase. Opo. Kaya nakaburilo. Apo. Saka yan na styrofoam baga, malatawon talaga sa tubig. Talagang itatalbo ka kaya. Makaskason pati yan pag depende sa current kan ukol. Kung Depende sainan. man pati sa direction kan paros kung pasasain ka na darahon. Day mo kakayanon kung maluya ka magsikad. Kaya dapat, Apo. kung magamit ka yan, mag-exercise ka muna magsikad. Oo, pero dapat ang gamitan Kuya Al. So life vest na talagang sure. Tapos dapat magkarokarigos ka. Itong may mga tao. And suda madali kang mahiling. Imagine mo, kung day pala naagapan kan coastal nangapod ka yan? ICRMO Sea Patrol Unit kan Legazpi. Maritigwa na palang kita kandig di sa Legazpi ngunyan. Igo mo yan sir Kuya Al. Ka nakalihis na mga semana na kauran ko kanit si Mayor Kirsham. May si asset kaso gari may problema sa makina niya kaya tigbakalan giraray ki parteng ito dahilan ta igwanin mga report na nakaabot sa alkalde manungod sa mga nasisira na nagamit ng cyanide. Ayun, okay. Di at least napakinabangan tulos. Kaya durable ang purpose kani at the same time itong pagbabantay kan kadagatan ta na iwan maabuso kan mga parasira at the same time itong natural baga kaya Kuya Al na may nagkakarigos dyan sa Puro lalo na kung Sabado at Domingo. Pamuso na pati ang karigos na yan dyan sa may Puro Lamba area. Opo. Okay. Kaya Ingat. yan ang insidente kasukapon. Okay, thank you. So yan po Kuya Al ang mga dugang pa pong informasyon halit sa luwas Angel Mustaza, DCGB News.
Thank you so much, Angel Mostasa, ang samoyang anghel, digdi po sa DCGB. Sunod-sunod ang mga bareta, yaan man sa linya si Miss Karen Ala. Karen, please come in. Hello? Hello, Karen? Yes. Hello, baby Karen. Hello, Sir Al. How are you? Oni, nag-recover pa? Ika Karen, nakaranas ka na kaya? Ano ka pa man nakaranas kaya na sa mga agi-agi bagang panahon? So dahil kuryente na ang mga teenager kay to Karen, pag ma-ilusyon, nagtuturoparan sa bubon, o sa sagurong, may love letter. Tapos kung mabarayli, nakikibarayli kami kay to, ilawan baga, sulangkoy. Sulangkoy. Gano'n na yung mga experience yan, adi? Day. Dahil na. Masyurti yun kamang mga bagong tubo ngunyan. Moderno mo na. Oo, ngunyan ang style nindo. Sa text na sana. Oo. Tulong aldaw, ilusyon na. Ano ka pa? Namigbitan sana sa Facebook. Ay nag-react. Garo naka-experience yan naman. Ano? Mga namamati. Isa. Sige, Karen, anong balita? Yes, Sir Al. Aprobado na kan sanggunian panlalawigan ng Albay ang rekomendasyon kan gobyerno provincial kan Albay na isairaron sa state of calamity ang Albay matapos ang malawakan na distroso kan bagyong uwan sa mga manlain-lain na sektor kan probinsya. Okay. Base sa resolution na ipinagpresenta ni Chairperson kan Committee on Crisis and Management na si Board Member Milabal, 30% kan natasada pang quick response fund kan probinsya ang gagamitin sa rehabilitasyon dangan asistensya sa mga partially damaged na arong, darakan pagbaha asin paros-paros, rehabilitasyon dumaman sa agrikultura, infrastruktura, sa sektor kan abaka, asin sa mga tayo pa na naapektaran. Totalmente sabi Sir Al, 53 million pesos ang kantidad na gagamitin sa rehabilitasyon kan mga bagay-bagay. Mantang base sa nako ang partial damage report ng DCGB News, higkakalakulong halos 1 billion pesos ang partial dangan pangkabilugan na danyos na naikalkulo sa mga sektor kan probinsya. Enot, higkakalkulong 100,000 na mga pamilya na may 331,000 na mga individual ang mga nag-iribakwar kan nakalihis sa bagyo na share kung tututukan man kan probinsya na matawan asistensya halik sa nasabing pondo. Sa partial damage report ng sa agrikultura, igtatayang 7 million ang danyo sa rice sector asin sa maisan, 1 million sa mga siraan, asin 7 million sa abaka, sa livestock, 173,000 naman ang tigkakalkulong danyo sa mga arong, 8,000 ang mga partially damaged, mantang 500 ang mga totally damaged, ang mga eskwelahan, 3 million ang danyo. Kaya nagpadeklarar din sa diriman na state of calamity ang probinsya, pangani na madali Sir Al na magamit o kaya ma-maximize ang pondo, pasisiring iyan sa mga lokal na gobyerno, asin sa mga sektor na day nanggad nakasalbat kan uminaging bagyo. Bako man mga bloated ang report? Ano ni partial pa man ini papaal, posibleng magbago pa siya. Partial na bloated? Sisi nag-declare na sa sangguniang panlawigan na state of calamity? Ang Resolution? nagpresentar kan resolution, si board member Mama Milabal. Si Manoy Mila, si board member Milabal. Ayos state of calamity an Albay. Di pirang milyon daan tagama kan Albay para sa rehabilitation. 53 million pesos. 50? Oo. 50? 53. 53 milyon. Ayan, para sa rehabilitation. Mamatian daw ang kan sektor kan farmers, kan mga parasira, iba-ibang sektor. Mamatian daw yan na 53 milyon. Dapat lang. Baka duman sanaan sa relief, maubos. Mag-iriwal pa, pili pa. Kasi man papal,
Sinesto man nila na magkakababa man ining tultol. Oo. Tapos sa mga lokal na gobyerno. Oo, tas Kasi yung- na ang ma-implementar. O ta siyempre sa mga relief operation ang babasihan ka to so reports hali sa mga munisipyo sa syudad duman sa PSWD so mga naapektaran sa mga nag-evacuar Aha. so iba day man. Dahil ilingon ta, Sir Al, pero posibleng gabusan man ini, basta naapektaran. Iyo. Sige, sana ma-feel man lamang kan people. Oo. Bagay, may bagas man baga. Oo. May May bagas. mga available man sa mga LGU na mga bagas, iyo man supig sabi duman, Aha. pwede pa man ito magamit. Idadagdag naman sa hali sa probinsya, idadagdag sa mga sa LGU. May Aha, bagas man roger. sinda. Anyway, makatana lamang kay bagas hali sa gobyerno tapos sardinas. Pati ilaki ni. Ay, ayos man, 53 million. Ayan. Okay. Ayan, tabi Sir Al, ang report din sa Kapitolyo Provincial, Karen Ala, this is the news. Okay, thank you so much, Karen. Si Miss Karen Ala, iyo po ang sa moyang pag-iriba na naka-assign dyan sa Kapitolyo Provincial. State of Calamity. Pag-araw kayan, ang budget kan gobyerno, justified na gastuson. Ay, pait-pait tatulosin do. Garo gastos sa tulosin do. O garing dahil pa nagbabago ang taon. Tapag Enero, dahil mo na yung pwede gastuson. hanggang sa nangon niya na taon ta. Hanggang dahil pa pigbabawi. So, state of calamity. Garo gastosan na nindo ta. Nganit na, dahil naman ka mo makasuhan. Ay, why, sa kinaban. Anyway, yan tabian sa tuyang mga pangenot na informasyon digdi sa programa. Good morning, Kuya Al. Nata daw tadaing boses susarong politiko. Pigi daw saro daang politiko dahil daki boses. Nagurulian na lamang sa mga evacuees. Baka no baka napaas na yung boses. Pero ako Bicol, sige-sige ng relief operation. Ngunyan nga nagkaroon mapasiring sinda sa Rapo-Rapo. So ako Bicol, pigagda ko na man ako magkaiba gayon, Rochelle. Dayon ako Rochelle magkaiba na. Dayon man ako ready, pasiring sa Rapo-Rapo. Matanglayon pati an pag hiro-hiro mo niyan bunjing na dahil ki kuryente. Naresibi ko pa sa naso text late na. Good morning po. Kaboses mo man lang po si Henry M. Kaboses ko na. Di ayos. Dahil tayo pabalikon si Henry M. Ano? Gusto rin daw? Dahil tayo pabalikon si BP. Apo din si Pade. Ngayon, pundok ngayon Pade. Baka ngayon. Ano man daw, kaya dahil lamang naayos genset. Digdi sa Taisan. Ngani may data lamang. Say na genset tabi ni. Diyan sa Taisan. Dakulan dyan may genset sa Taisan. Diyan nga ni sa simbahan si Father Rex. Igaman ki genset. Ang problema, nagpapuro palsok man. Nagpupungak-pungak. Bata birthday ni Father Rex Saro, nagkansarong banggi. So, generator, nagpupungak-pungak. Sige mo na puro palsok kan ilaw. Mapagalon pati bonjing maghapi-hapi pag-araw ka na day. Biyo na akong nag-uuba kan alangaang. Good morning po. May klase na po ba sa Daraga? Iba na gayon? Baka may klase na. May klase na baga? Ngunyan pala may klase ta. 2 days man sa nabagaso.
Kuyan, suspensyon. At pinaburilo man sa mga eskwelahan na maglilinig sa eskwelahan. Grabing ate. Grabe an ate. Kaya pinaburilo man sa eskwelahan na maglilinig muna sa mga utility dyan. Bako na sa mga estudyante. Maswerte yun mga estudyante, Bunjing. Kampanahon kita pa naglilinig sa eskwelahan. O ngunyan, igwa na sindag yung mga utility dyan. Na naglilinig sa mga eskwelahan. Kaya masuswerte nga na mga estudyante ngunyan. Paburo-baranjing na sana. Silsite po kan smart tabi. Ano ini? Sa Sataysan. Silsite. So, dyan sa may kay Madam Glo. Ano ini? Dyan sa may Taysan. Di ko sabot ini. Kuya Alsen tabi si Kuya Henry. Si Kuya Henry po nag-travel. May travel si VP Henry. Kaya pagtiyagaan mo na nindo tabi ang boses na ini. Ang boses na ini, pagtiyagaan mo na tabi nindo. Kung dahil ka mo nagagayonan kan boses ko, di palso ko nindo. Palso ko nindo. Palso ko nindo kung nagustuhan. Anyway, Bareta, mainit pa. ayan, tabian, mainit na bareta. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief, good morning, please come in. Yes, salamat Paringal. Maray na aga sa mga parantabay, makulog-kulugan sa kuyang halunan. Sinyal siningkuan. Sinyalis ng padikan edad. Saro pa yan. Kuha na, kung sa kahoy, ano na kita? Grupo na. Nagrupok naman. Pareho kang puso ta. Ang puso ta baga marupok. Amo, Kaya madaling ano yan? dahil na naman pwedeng panlaban ta kayo ito. So, likido baga. Dahil naman, maluya na kita. Hello, yan na. Ako nga ni. Kuha na sana. Duwa na sana ang buti ang limit ko. Bugsok na likido. Dahil na. Duwa na sana ang padi ang buti sana ang limit ko. Kaya ito, unlimited yan. Pero ang pagkatapos kan duwang buti, dahil ng limit. Nahiling man sa lawas. Pero ang sekreto pa de, exercise na. Dahil ng Exercise. exercise nga na eh. Ako, yung mantener ko pa ng exercise. Ayo. Ah. Anyway, tabi pa di Sige. sa Banoan kan Pulanggi, duro-diretso ang mga pagpapalinig sa mga kasalugan ta. Grabe so dinarang ragpa ni Typhoon Uwan. So mga hali sa kabubuldan, ipig para aranod, pasiring natural yan, babagsak sa mga salog. Ngunyan, bararado ang mga salog. Nangalas ako kaito, ang mga salog, kaya sa nang so mano-mano, heavy equipment ang gamit ng ngunyan. At hindi na, no? Gustong sabihin, grabe Grabe ng basura. Grabe ang ipigraraga sa mga ragpa, kasarabay na sa mga daga. Sige, nalisar ko nga niya, ako baka abot ang panahon, ang mga bulod, sige na baba. Yun na baga? Kada base na mag-uran, araw i-employing sa Masarawag, pirang tunilada ng kada base na mag-uran, ang tinampo, napapano ki mga daga gapo, di an pamitisan kan bulkan, sigyan raro, sigyan baba, iyan nangyayari, digdi sa tuyang kapalibutan tabi padi. So ngunyan, balikan ta duman sa Pulanggi, yung ngunyan panduang aldaw na sige-sige an kwat ka itong mga ragpa sa mga salog, tangani ing kaso, may mga oran naman, dainin na para kuiloan na tubig, asin maiwasan ang pag-apaw, asin mga pagbaha sa mga hababang lugar.
digdi sa Banoan kan Pulangi Albay. Grabe, nagulpi sa Pulangi, ade. Gulpi sa Pulangi, Matindi. sa Libon, sunagulpi man sa mga poste. Mhm. Sa Uwas, medyo okay. Oh, talagang pag-araw talaga kayo na bagyo nga tada. Bata yan, area yan, kababan talaga ano, pade. Dipisilon ang tubig talaga yaon diyan minabagsak ano. Catch basin kaya, Oo. kaya sakripisyado digdian na mga umahan. Mm. So mga tanuman kan mga farmers sigan sa radit na sa kan tanuman inda taday man kipundoan gobyerno day man nagkakarehabilitar sa mga danyos Mhm. na mga dike and nagkabaralunbunan day man nahali sa mga nakabalunbon day na makakatanom sa mga farmers. Mm. Iyo yan ang sitwasyon digdi sa Banoan kan Libon. Kaya Anyways. pala ang ibang taga diyan may mga ibang arong ade. Dapat dapat talaga narong mo duwa. Iyo. Pero ang nagumusaro sana. Di wala akong sinabi. takon isabi ko, may madadalaganan. Di wala akong nagsabi. Basta may ka doon arong. Dapat duwa narong mo. Duman na sa Kulalapnet. Kasi nga gusto ko na magbalik sa Kulalapnet. Parang nadagit si Obispo. Kung magbalik ako sa Kulalapnet. Ay, nadagit si Obispo ta. Mabalik na magkachismuso ko. Bata nagbagong buhay na ako. Bako na kulalapnit ang tirawan mo. Taki Joshua na. Tuko ka na. Tuko. Rauton man ang tuko pag lumation. So, Kulalapnet ta. Ito ang original sa ko. Awam, tuko. Rauton man ito. Ganito so si Sarong taga-telebisyon. Tuko. Tuko man ito. Tuko. Iya, tabi pa rin. Ayon sa ating ebidensya. Tuko. Ano na to? Jimmy na salita din si Jimmy News. Ayon sa ebidensya, sinasabi na ang suspect o ang salarin ay ang dating kasama. Ayon sa Tuko. Tuko. Bata sabi ni, ito so artistang, may artistang nagbisita digdi, so, ano ni, sumarang ka tong artistang ito. So, komedyante man baga. Nag-MC ako dyan kahit dyan sa Piñaranda Park na yan, political rally. Sabi kay itong, alingawan ko so ngarang kay itong artista. Ay lang so Pandoko Bonjing. Ito nga yung ating MC, kamukha ni Gasa Vilgas. At ay Bonjing, kapandok man si Gasa Vilgas. Aki-aki pa man ako kay Gasa Vilgas. Ayon sa ebidensya, Tuko. Aki pa man ako kay Gasa Vilgas. Si Gasa Vilgas, gurango na ang pandok, ano? Ay, nakabuhay ta. Baad, sir, ma-isolate man muna. So, dahil pa maayos para sa iba man na major damage, mapailawan na. Dahil kita makataram ka. Sinda ka nan nakakasabot. Ha? Mas nakakasabot ang mga taga Aleco. Pag-abot sa kuryente, sindan tatao. Ha? Kung pwede yan. Kung minsan kaya, ang mga comment, tatama man. Pero senda sa laiyan. Ngayon kita magiging mo, kung tamaan sa to yung comment, kung sala sa mga taga-Aleco, ngayon kita magiging mo, ano Joshua? Si Joshua Bino, sarap sa pag-iribat ang aktibo. Yes, Wabino, good morning, please come in. Yes,
Sir Al, good morning. Kumusta? Good morning sa mga parantabay. Ano? Mas kumpiyansa pa ako, kapandok mo si Juan, Isay. Steven Seagal. Sarok ka man. Pasaway ka man na. Arayon! Steven Seagal. Maray pa si Kuan, Ito si komedyante. Si Long Silog Mejia. Long Mea. Pero maray pa Steven Seagal man sa'yo. Ang importante, makwarta. Steven Seagal. Si Kuan niya, si Pading Boy. Namat. Pero nakula lamang ang lawas. Ako, si Long Mea, pwede pa. Ano? Ikaw may sabi. Ikaw may sabi. Ayun, akseptado ko Pag para sa ginsagin ka ngunya na panahon. So, araw ni, kumautik ka ngunya. So, araw ni laman sa katotohanan. Siniguro Rodina. Kamusta dyan? Yes, sabi Kuya Al, good morning. Good morning sa mga parantabay. Sa nagtag niya itong bareta, pwede na ang magpaturutumba ng agwa di pataranta sa Daraga Albay. Sabi Sir Kuya Al. Aha. Dahilan sa epektibo kasubanggi. So, Executive Order number 51, Series of 2025, itong ipinautob na liquor ban kada kaaging Super Typhoon Uwan, Aha. listed na tabi Sir Mar ni Mayor Victor Perete. Pero ang pagiramdam niya, drink responsibly and always stay safe. Kung kaya magpuon ka subanggi tabi Kuya Al, listed na itong liquor ban. Kung kaya pwede nagyararay ang mga tindahan na magpabakal ng alak, at in pwede nagyararay na magtaga-taragay-tagay ang mga residentes ka na daraga. Alagad siyempre dapat in moderation. Mientras tanto tabi Kuya Al, may klase naman sa Daraga Albay. Ayun, good. Epektibo ngunya na aldaw, November 12, 2025. Itong nakaaging suspension of classes sa Municipality of Daraga, listed na tabi Kuya Al. Alagad, sa mga school heads o kaya mga principal, kan mga tertiary o kaya college, as in ang secondary o kaya high school, may pwede siya Kuya Al na magdesisyon kung anong klaseng learning modality ang saan bang i-adaptar. Kung face-to-face or Modular. modular. Roger. So, ma-desisyon ang school head kung ano ang i-adaptar ninda. Mantang itong PSDS, North and South District sa Daraga, nagkumpirmar na Kuya Al, na ready na sila para sa on-site classes para sa elementary school. Aha. Okay, ang unyan tabi Kuya Al, na aldaw, may sa anunsyo kan lokal na gobyerno, may klase na sa Daraga, pero makapag-desisyon itong mga school principal kan high school muna college o na anong learning modality ang sendang ipapautob kuda kon iguaman nin kumbaga separadong direktiba ang Department of Education o kaya ang DepEd. Bala na sinda, basta ang importante may klase na. May klase na, depende kung anong ipautob nila. Tapos, irinuman, pwede na. Pwede na. Basta... Ayos. Drink moderately. Drink moderately. Dit, apat na di. Dit, daya-daya, daking-daking, dulag-dulag. Adalan mo ang Joshua. Adalan mo yan. Oo. Dit, daya-daya, daking-daking, dulag-dulag. Pag ginamit mo ang saro sa na dyan o dua, mamangnuhan mo ang karampang mura na. Ika na sa natatada. Tatada ka ba? Yan ang sikreto. Tuturo ko sa mga sa mga teenager. Ang sumadakaan, disiplina. Correct, tama. Pero kung iuyaman ka sa buhay mo, gusto mo na abusoon, dumang ka sa pang 5D. Ano? Dali sok-sok. Dali sok-sok o dakol-dakol. Nagasurusigsag na. Sa kaning sabi, ang kuang kayan, ang sarong termino kayan, kapasluan. Kaya masaro na eh.
Kapasluan niya. Kapasluan pareho sa politika. Nakulang mga sa politika ang paslo. Ako na ko marali. May tinamaan. Kaya Diyos, abo magpara, ang totoo, abo man talaga mag full time na magprograma, nakulang titamaan. Paslo. Pati, dahil pwedeng pawarang al-armar. Ito na ko lang na nagpapadaba sa imo. Oo, hanggang sa nagpadaba, dakon, pero dakulo man ang dagit. Ayun, ang sarang buhay. Balag siya buhay. Oo, may mga nagpadama, may dagit. Lalo sa titaramaan. Kaya ako, paloy-loy na sana? Happy lang. Oo, happy lang. Sige, thank you. Sabi Kuya Al, dagdag niya itong istorya. Joshua Bino, Jimmy. Okay, thank you so much, Joshua Bino. Para po sa mga aktibo tang pag-iribang. Dyan sa luwas. Good morning po, gari daiko nadangog. So, lalaking hindi inumaga. Sabi ni Primong Andy Marbella. Yan, kamusta ka, Primong Andy Marbella? Ako ko pa na magkapando kami ni Andy Marbella. Primo. Yapod ka ni Primo ta. Ang lawas mi ni Andy. Pareho ba? Pero mas maresistensya sa ko si Andy. Sa igos kan lalaking ini. Hindi si Andy na discover ko maskin palan matangang banggi. Piga-apudan ini kan mga tao. Maski matangang banggi, nagsiservisyo siya. Grabe ang serbisyo ka ni Andy Marbella sa mga tao. Piga-apudan siya so auto naklam. so auto naklam bunjing. Kaya wala maski matanga, piga-apudan siya. Magalo man trabaho ni Andy. Adi, naklaman ni Andy so auto mo bunjing. Di siyempre mabayad ka. O kung nakabayad ka sa Treasurer's Office, alas 5 na, di banggi na. So auto mo yan, panaklaman pa. Sa kung na ka nakabayad, dahil man na leon. Kaya grabe ni si Andy. Na-discover ko ini na maski matangang banggi, nag-urampangan kami kasaro ni Andy. Inimbitaran na ngayon, primo, surusyat daw kita. So surusyat may nakaabot sa video, okay? Wala si Bobby Andes. Discover ko ni si Andy, may gusto talagang lalaki ni pala. Grabe. Kaya karapat dapat lamang na tawan siya ki-award. Kaya saludo ako sa imo, Primong Andy, sa imong udok sa buot na serbisyo sa mga tao. Kaya sa masunod na eleksyon, kung ikaw magretiro na, kaipuhan ka kan Ligaspi. Ikan tunay na serbidor kan Ligaspi. Na dahil pinipiling oras pag-abot sa serbisyo. Kaya mga tugang, dahil tapo paglingawan sa masunod na eleksyon, Andy Marbella. Ano pa niyan? Good morning, Sir Al. Ang nagdadangog kami digdi sa Tiko-Tiko. Natatabi ta, paka-programa mo, aloy ka na dahil nagprograma. Abo na nga ni ako manay, magpara tanglay na magpara balik-balik digdi sa si Jim. Mas enjoy ako dyan sa Bulod. Ano mo kaya sa Bulod? Dasig sa exercise na Good morning sa mother ko sa Washington Drive. Legazpi City, Redempta, Andes, Borabon. Igwapo kaming ilaw sa istansa. Ay, maray pa sa istansa, maray pa sa istansa na pailawan tulos. Kulang ki damage dyan sa indo sa istansa. Bangan nalangkawan ng istansa. Kulang lugod ki damage, O, napailawan na sa istansa. Very good, dali sana. Ayan, okay. Uy, dito na po dan jing sa pag-asa. Marima ng panahon mo niya na si Kuya, sa tuyang namimiss ko so boses ni Ciara. Dahil si Ciara.
Ora. Namimiss ko sa boses ni Ciara. Cute ang bagaan boses ni Ciara de. Sa tuyang paningit si Ciara Leron. Unique ang boses ni Ciara. Ako cute ako magdangog kaya naidaw ko dahil nag-signify baka nagilamaw. Pangyari, sikat ang endorser ko. pati sa tabako sa FB. Salamat girare primo. Iyan primong ande. Iyan ang endorsement ko sa imo. Karaw-karaw pa sana iyan. Karaw-karaw pa sana iyan. Kung totoo na iyan, talagang seryosohon mo. Seryosohan ko man. Endorse ka talaga. Kaya lang, primong ande. Kung magkuro-kandidato ka, magtagama ka na ki milyon. Tampag kandidato mo niyan, maski sa barangay. Maski anong amot kan ngaran mo, maski anong tibay mo. Kung dahil ka kibala, kaya na. Kaya reklamang ang pangaran mo. Yun ang politika mo niyan. Garo, kwartanan, kakambal. Kaya, dipisil. Tama ka, an aleko an nakakaisi ka yan. Dawa, magayon ang suggestion ta, kang kuryente, dipisil ta malagmas na sa alanganin an kada saro. Niyo. Maski anong suggest ta kayang kung bako pa man kita priority kan aleko. Di man kitang magini mo. Talagang ang totoo kulang man ang tao kan aleko pa. Anong nangyari kaya? Oni naman komentaryo kita kidiit. Kumusta Miss Jenny Machi Balyaran? Nagkaparagayon si Miss Jenny Very inspirada pirming maray na aki ini Nadaraga pala ba ko aki? Ring inspirada si Miss Jenny Machi Balyaran. Good morning po. May klase na po ba sa iyo na? Nabasa ko na ini. Grabe na lugod ang text. Pila na ining text? 80? Grabe ni Bunjing. Paano ko pa daw ini makomodar? 80 na ang text na resibi ko. Good AM. Nuwarin tabi lamang kita. Magkailan mo. Relax ka na ka mo. Makasibot kan ilaw ta. An PSDS sa daraga, aram kaan ang sitwasyon sa mga classroom. Mga mati pa, basta sana magpalaog. Okay lang yan. Kapag para grade 8. Kung abonid na magklase, nasa say mo yan. Nasa say mo yan. May mga instruction digdi pa. Nagarlag pa sana late nang marayan kwan ibang text. Si Rochelle pigaalat ako ni Rochelle. Tayo mo na ako Rochelle pag alaton. Taday man ako magkaiba sa rapo-rapo. Alaton ako ni Rochelle. Diyan sa pier. Dahil ko magkaiba Rochelle sa rapo-rapo Dahil ako ready. Kasi siya natalit so text mo informasyon mo. Alanganin. Apudan ta na sana si Kwan. Si say official diyan kan ako Bicol na pwede ta ma-interview. Baka si kung pido adi taod-taod jing adi mga 6:30 gayod. Apudan ta si kung pido. Baka kay ribanan duman sa may operation konsinda. Relief operation diyan sa Rapu-Rapu. Maray man so ako Bicol at least nagtatabang lamang. Diyan sa Rapu-Rapu. Maray mong baga narog kanta. Talagang iyo man talaga an mission kan ako Bicol. An pagtabang. Ori nagugulpi man ako Bicol niyan kan mga kontrobersya di. Pero panon tayo na may issue
Hindi, alatong sa nang magsimbag sa korte. Si Kong Saldi. Pero sa pagtabang kan ako Bicol, dahil man apektado, diretso man baga giraray. Dahil man baga kita di siya man apartilis digdi lamang sa Bicol ang nagtatabang sa to. Dahil man bagang iba, ako Bicol. Kaya ako Bicol, kumbinsido mangyari ako. Yaonan talagang ako aninda, seryosong pagtabang sa people kan Bicol region. Anyway, tabi, may 5 minutos pa palang kita. Ayan, baga sabi ko na kang panahon bunjing, mas maugma ito. Dahil balik ta kang panahon na di. Kang panahon sa experience yata, mas maugma, maski daing kuryente kay itong panahon, mas maugma. Not, dahil ka magpara, siyempre pag daing kuryente ka, apektado sa tubig, gabos, tapos kita talaga napipirwisyo. Pero, sa experience bunjing, mas maugma kang panahon. Dahil ka ki water pump, ang exercise mo, mag-arok. Maarok ka, malaba, makarigos, duman ka sa bubon. Duman ka sa sagurong. Dahil pa ka ki mga washing machine na yan. Ngunya naman sa nausuan, washing machine. At least kang panahon bunjing, exercise ang lawas. Exercise ang lawas taka to, mag-arok. Magulay. Kani bunjing, na-experience ako yan. Abaga kong pigulay ko ang tubig. Nagbibit-bit ki galon. Exercise ang lawas. Kaysa ngunyan, sa mga aking ngunyan, suguon mo mag-arok ki galon, dahil na. Samantalang kita gato, araki pa, exercise kita magbit-bit ki galon, magulay ki lata sa tubig-tubig. Kaya mas maray itong kampanahon ta, na-exercise kita. Ano pa sa mga experience yata kay itong mga teenager pa kita bunjing. Yun ang nga kasi bago nabanggit ko, nag-irelusyonan bunjing sa bubon. Sa sagurong, may love letter. Itatao, Miss Jenny Machu Balyaran, na-experience yamin ang kato. Ang love letter, itatao sa bubon. Katuparan mo naman so crush mo. Enjoy yun. Sagin-sagin man maarok ka, makarigos, dir may love letter. Tayaon dyan sa bubon, sa sagurong, yaon dyan ang chirismisan. Sintro yan kan mga marites kang panahon. Sa bubon. Ano pang mga experience kan daing kuryente? Pag daing kuryente, an harong, an ilaw dyan, so gasira. Ngunyan, kandila na flashlight. Okay, ito gasira. Pero mas tipid. Mag-agaan gasira ka ito. Dito sa nang gas, primong ande, marbilya, ano ba bagalana ade, pigiboy ang naggasira. Pero mas maugma ta, makaraon, siyempre, madiklom. Aanapon mo sa ilaw na gasira. At least duman, nagtitiripon sa pamilya, mapangadji. Bago magkaon, mapangadji. Dangan, sararo sinda duman sa may ilaw. Duman nagkakraon. Minsan kahit to, so pati ka to, so, anarong baga, so, salog bala. Igwa kisirong. Ralapigaan duman. May gasira. Mga maugmao, nagkakraon niyan. Rampangan. Ingon yan, ang pamilya nga ng iba, dahil naman nagtuturoparan sa kaunan. Taan, paborito ka na iba, yaon dyan sa mga kaunan sa luwas. Samantalang, kang panahon, magkaraon iyan, nagapangadji. Dahil pagkato ki picture. Ngun yan na panahon, makaraon na sana, mapicture mo na. Ito, may ilaw, magayon ng maliwanag. Okay to,
kusang nahihiling ang isira. Lalo ko na isira mo, Bunjing, may dugi. Dapat iilawan ng waray duman sa gasira. Makamadugi ka. Yan ang mga kaugmahan kang panahon. Ano pa? Sa mga teenager ka to, sabi ko ka subago, makikibaili. Pag makikibaili yan, aray yung lugar, yan ay stansa na yan gato, piglalakaw mian. Ang daradarami, langkoy. So langkoy baga, iupod yan na langkoy, susuluan mo. Kaya maabot ka man sa bailian, ang parong mo, aso. I-enjoy yun. Pag-abot naman sa laog kan bailian, experience man ini boy na mata. alam mo ni boy. Experience man ini. Na pag-abot naman sa sa bailihan, ang parong mo langkoy o aso. Aso ang parong mo. Pero enjoy yun man sa mga kuan. Enjoy yun man sa mga daraga. Lalo kung ang tugtog mo sweet na. Together again. Enjoy yun man sa daraga. Ang parang kasultero, aso. Pero araw mo, Miss Jenny Machi Balyaran, kan panahon dahil ko naman inabot ito, so pigpapamada daan sardinas. Sardinas na, Miss Jenny, pigpapamada. Pigpapamada kan soltero. Agenda ka ito sa bulod, dahil ko naman ito inabot. Istorya naman sa namon, Jing. Pag ang parang mo da sardinas, muriyaw ng daraga, tagos sabiyon, ika, mayaman-yaman ka, ayo-ayo ka, at nakabakal ka kay sardinas. Kaya muriyaw na ka together again. Isos, kugusunon mo sa daraga. Ang parang kasultero sardinas. Sabi yun namin ko pamada sardinas. Para maparong kandaraga na. Maray ang buhay niya. Ayo-ayo. Pero na akon, ang parong mo, tinutungan na manok. tinutungan na manok. Dayman dayawig, kwan. Dayman pig iribahan kan mga daraga. Pag tinutungan na manok ang parong mo, diyan sa bailian, tapos sabi yun da kaya, pobre ka. What's going on? Paraw na kita sa first part kan programa, Morning Hirit. Taon-taon mabalik kita sa mga pagbabareta. Para mentras, ini po si Al Armario. Thank you. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape Asin Baretang Agraryo. For quality, finest catering services, there is only one name you can trust. New Blossoms Catering Services Incorporated, Bicol's leading independent contract catering company, offering various catering packages to different business, industrial, educational, and government institutions for 20 years. New Blossoms Catering Services also offers Asian, continental, European, and native dishes, catering service, food and manpower service, function hall management and services, food orders. New Blossoms Catering Services located at Segovia Compound, Dagas, Daraga, Albay. Contact us at 431-4330, 431-0852 or at CP number 0919-990-9338. Visit our website www.newblossomscatering.com.ph. Also for hotel and events, please visit New
Blossoms Traveler's House at Lot 10, Block 1, Phase 5, Oblesa Street, Doña Maria Subdivision, Tagas, Daraga, Albay. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Alas 6:06. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Ginaray ni po sendong amigo sa radyo Alarmario. Headlines kan mga bareta. Cross infestation sa mga warehouse kan mga stockpile na paroy asin bagas. Pigilikayan kan NFA Bicol. Face-to-face classes sa Legazpi City suspendido po niya na aga sa Code Nobyembre 15. National tax filing pinalawig kan BIR sa mga lugar na napiktaran kan bagyong uwan. PNP mapawagas nin 15,000 na mga tauhan sa Metro Manila sa gibuh na hero protesta kan Iglesia ni Cristo. Ibang nasyon, US Senate ipinasar na ang funding bill para tapuson ang government shutdown. Business news, price freeze sa gasolina asin diesel. Ipapautob kan duang oil company sa mga probinsyang rinapado kan bagyong uwan. Health news. Rice method para sa makaskas na bulong sa pilay kan tawo, aramon. Ngunyan sa detalyes kan mga bareta, piglilikayan kan National Food Authority o NFA Bicol sa mga stockpile na paroy, asin bagas ang cross infestation sa mga warehouses. Pinampigtawan linaw ni NFA Bicol Assistant Regional Manager Julie Linaresas sa kaputan ni Libon Mayor Mark Gregor Saison matapos ang proseso kan pagbakal nin bagas kan nakaaging aldaw kung saan nakuha nindaan supply kan sako kan bagas sa syudad kan Tabaco. Sigon sa entrevista kan DCGB News kay Linaresas, mahal ang nabakal kan gobyerno kan mga paroy kung kaya pinag-aalagaan ninda siring maray o an ining maray na dai magka-cross infestation kung kaya ipig siblag ninda ang duang stockpiles. Ang paroy nasa Libon mantang ang bagas nasa Tabaco City. Alagad pinagirasman kan opisyal ang problema ka ahensya kung sain ngunyan para noonaan sa inda mga warehouses kung kaya pinagabisuhan ang mga paraoma na mabakal sindanin dugang na stocks kung may espasyo na digdi. Kaya po, pasensya na po duman sa mga na medyo nahalawigan. Pero ngunyan, sige bumiman po ang paagi. Kaiwa kami space duman. Kung kami duman space, makagiling. Tanguyan po ongoing ang paggiling kang mga paroy. Hindi makaganman duman. Apera kani sa Food Terminal Incorporated sana autorisadong pagpabakal ang NFA kan stockpiles kan nabagas dahilan ta nasa lindong ninda ang mandato kan 20 pesos
20 pesos na bagas, mayroon na. Beneficiaryo kang programa ang mga tricycle asin jeepney drivers, senior citizens para OMA asin para sira asin mga solo parents. Bago kan ibang detalyas kan mga bareta, ramon tan report halis sa luwas, nasa linya si Angel Mustasa. Angel, please come in. Sobra sa 312 million pesos ang danyos na iwinalat ni Super Typhoon Uwan sa mga eskwelahan sa probinsya kan Albay. Inian datos na ipigira sa DCGB News na Betad Albay Division Disaster Risk Reduction Management Coordinator Sir Alvin Cruz. Basado naman sa partial damage assessment report halos sa ilang incident management reporting system. Sigon kay Cruz, nasa 82 na mga eskwelahan ang nagkaigwan ng danyos sa komplesto, min 376 na mga classroom na nagsapar ng minor damage at 147 naman na classroom ang major damage. Naganyaran man ana nasa shipping water sanitation and hygiene facilities, arugan mga toilets asin hand washing facilities, kasabay pa ang 1,262 na mga learning resources, 37 mga desktop computers asin 380 naman na mga school furnitures. Sinabi ni Cruz na nagpapadagos ang assessment inda sa mga apektadong eskwelahan, lalo na sa majority sa inda ang wala panin kuryente asin difícil man ang signal para makapag-transmitter ni mga datos. Matulag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Suspendido ang face-to-face classes sa Legazpi City po ngunya na aga. Nobyembre 12 sagod Nobyembre 15. Sa abisong ipigpaluwas ni Legazpi City Mayor Isiam Ismael, pigsasabi na dahil sa epekto kan bagyong Uwan, lalo na sa kaligtasan kan mga estudyante, mantinidong suspendido ang klase sa gabos na level, mapapubliko man asim pribadong eskwelahan. Ang opisyal na pagbabalikan klase nakatanaan sa Nobyembre 17. Tatakod kani pigabisuhan ang mga eskwelahan na gumamit ng blended learning modalities para masigurong padagosan na pag-aadal kan mga estudyante. Sigurohon man na malinig asin handang gamiton ang mga classroom sa pagbabalik eskwela sa masunod na simana. Mientras tanto, sa ibang mga eskwelahan sa Bilog na Albay, Bicol Region asin Bilog na Nasyon, matapos ang ipigpautob na suspension order ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos. Bareta pa sa lado lokal, alidyan sa luwas, nasa linya si Miss Karen Ala. Karen, please come in. Karen? Naputol si Karen. Traita si Joshua Bino. Joshua, please come in. Yes. Hello? Yes, Good morning, go ahead. Lian. Go Good ahead. morning sa mga parantabay. Talagang daig pa nagpupundo ang nagkakapir ng mga individual na nagbabalo na magpabaka ng illegal na droga. Ehemplo sa munisipyo kan Daraga Albay, sarong matrayumpong bypass operation, ang ikinundusir kan Pinaya Albay Provincial Office, katawang ang Daraga Municipal Police Station, na nagresulta sa pagkakarestar ng sarong lalaking alegado drug pusher na binistaw sa alias TIC, sarong street level individual, kung sa insusog sa datos kan Daraga Municipal Police ang operasyon de kinundusir alas 11:25 ang pagkabanggikan Nobyembre 10 sa Purok 2 kan Barangay Anislag, Munisipyo kan Daraga Albay. Total na 6 na pidaso ng heat sealed transparent plastic sachet, may laog pinagtutubudan shabu ang na-recover sa posisyon sa nasabi ng suspitsado, kung sa inyo natimbang ini ng 10 gramos asin may standard drug price na minakantidad 68,000 pesos. Kung kaya sa ngunyan, sigon kay Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Edgar Asutoya, sarong pagpapailing ini kan padagos na esperso kan mga kapulisan sa Daraga Albay na mapugulan ang paglakop kan illegal na droga sa palibot kan munisipyo. Dagdag na barata, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. Dagdagan tapaan mga reports hali dyan sa luwas. Nasa linya man si Chief Jimmy Nasaleta. Jimmy, please come in. Wara nangunya ni MRF o Material Recovery Facility sa kapalibutan konsensaro ini sa Pigmamando sa Republic Act 9003 ang problema
Durante kan bagyong uwan, sa mga natatada-tadang MRF gabos dinistroso na, an mga ini kung kaya sa ngunyanday na nin mga MRF, kung sa indiskarte na ini kan mga kapitan kung paano may babaralik, an mga bugtak kanin mga basura sa kapalibutan. Sa madaling sabi, dahil nangunyanin mga suro segregation in mga basura kung kaya sayang, kan mga kampanya kay ito kan DNR, advokasya asin mga lokal na gobyerno, na dapat segregated ang mga nabubulok asin mga day nabubulok na mga basura, alagad kung maski MRF day nasa palibot na mahihiling ang mangyari natural, wara maginibo ang mga namamanuan, haralo-halo ang mga basura maski sa na sana nakatambak. Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Jimmy. Dagdagan tapaan mga reports hali dyan sa luwas. Nasa linya man si Paring Jomar Bien hali dyan sa 1st District Albay. Jomar, please come in. Salamat Paring Mar. Uminabot sa 16,057,323 pesos and 88 centavos ang total na danyos kang agrikultura na dinarakan bagyong uwan digdi sa siyudad kan Tabaco. Ini ang nakapalaman sa report na ipinaabot ni Engineer Eileen Bonbon ang agriculturist kan Tabaco sa ginibong rapid damage assessment and needs analysis sa kasudma na ipinapod ni Mayor Ray Bragais bilang chairman kan City Disaster Risk Reduction Management Council. Sigon kay Engineer Bonbon, digdi sa kantidad na 16 million sobra na danyos, ang 2.7 million digdi iyuan danyo sa mga pananom na paroy, igwaman in 3.3 million sa mga pananom na mais, asin 4.5 million sa high value crops, igwa pang 5 million sa abaka, asin 50,000 pesos na sa livestock. Ang livestock na ini na nadanyaran o nagadaan yung pigkakumpwesto nin sarong karabaw, sarong kanding asin sarong urig. Ini sana ang reported na danyos o casualty sa lado kan mga hayop na digdi sa siyudad kan Tabaco. Sinabi ni Bonbon na ang report na ini na sa iyong ipigsumitir, iyon ang nakuha niya sa mga barangay sa pagkukolekta nin datos kan danyos digdi sa siyudad kan Tabaco. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, Jomar. Ngunyan sa Bareta, o detalyes ka mga Bareta sa Lado Nacional. Nag-anunsyo ang Bureau of Internal Revenue o BIR ni na pagpapalawig sa gabos na deadlines para sa pag-file ng tax returns sa pagbayad ng buwis, asin pagsumiter kan mga kinakaipuan na dokumento bilang pagkapahiling ni na makaskas na aksyon sa matinding danyos na kausa kan Super Typhoon Uwan. Ang extension na ini madurar sa good sa Nobyembre 28 ngunya na taon. Mantang para ini sa diretsos kan mga taxpayer sa mga lugar na naapektaran kan bagyo. Kasabay sa nasabing extension ang National Capital Region, Cordillera Administrative Region, asin ang mga Region 1, Region 2, 3, 4A Calabarzon, 4B Minaropa, Bicol Region, asin Eastern Visayas. Nangapudan si Senador Bam Aquino sa gobyerno nintulos na pagkapaluwas kan kinakaipuan na fondo para sa pagkapakarhay asin paglilinig kan mga eskwelahan na naapektaran kan mga bagyong Tino asin Uwan. Sigon kay Aquino, kay puanin makaskas na aksyon sa pagkapakarahay kan mga eskwelahan, kan mga classrooms para magamit tulos kan mga estudyante asin mabalik sa normal ang sa indang pag-aaral. Lalo na sa mga lugar na tinamaan kan duwang bagyo.
Bago kanina nga podan si Aquino kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. na i-certify bilang urgent ang Classroom Building Acceleration Program o CAP Act bilang solusyon sa naglalang kakulangan kan mga classroom sa nasyon. Tinawan doon ni Aquino na day kayang resolbiran kan DPWH ang problema nin solo, siring kan nagluwa sa indang report na 22 sana sa 1,700 na target classrooms para sa 2025 ang natapos. Maski kasabay na ang Senate Bill number 121 sa mga priority measures kan administrasyon ngonya na 20th Congress, sinabi na Aquino na kaipuan ipaagi ang pondo sa mga LGU para sa marikas na patindog kan mga classrooms. Katuyon kanina i-decentralize ang pag-ibo kan mga classrooms sa paagi kan pagkapahiwas kan mandato hali sa DPWH papasiring sa mga LGU as in non-government organizations. Iba pang detalye kan mga bareta sa lado nasyonal. Sobra sa 15,000 na mga tauhan kan PNP ani papalakop sa Metro Manila magpoon sa Nobyembre 16 sagkod 18 ngonya na bulan para masiguro ang seguridad sa tulong aldaw na pagtiripon kan manlaylay na grupo kasabay ang Iglesia ni Cristo. Sinabi ni PNP Acting Chief Police Lieutenant General Jose Milencio Nartates Jr. ang paggalang asin bay kisumaro kan PNP sa matrangkilo asin ligtas na pagtiripon. Kasabay sa babantayan ang Quirino Grandstand, Edsa Shrine, People Power Monument, mga tinampo harani sa Malacanang, BSP, Senado, Kamara, Imbahada kan Amerika asin iba pa. Sigon kay Nartates, trabaho kan sa edang organisasyon na sigurohon ang kaligtasan kan mga pagtiripon kasabay ang paggalang sa derechos kan kada Pilipino. Kinonfirmar ni Ombudsman Boyeng Remulla na nakaresibis siya nin kopya kan unofficial na arrest warrant hali sa International Criminal Court o ICC laban kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Sigon kay Remulla, ibinulgar niya ang informasyon sa iyang radio program bilang parte kan sa iyang trabaho. Matatandaan ka nakaaging simana ipigpahayag ni Remulla na nakaresibis siya nin dokumento hali sa ICC may kinaraman sa arrest warrant laban kay Senador Bato de la Rosa. Inot ng sinabi kan Department of Justice na pinag-aadalan kan gobyerno ang extradition o pag-surrender kay Senador Bato de la Rosa kung may arrest warrant na hali sa ICC alagad day pasindanin nariresibi na maski anong dokumento may kinaraman sa arrest warrant. Sa giraray na napili bilang chairman kan Senate Blue Ribbon Committee o BRC si Senate President Pro Tempore Ping Lacson. Sa sesyon kasud manghapon, iminusyon ni Senate Deputy Majority Leader JB Ejercito ang eleksyon ni Lacson bilang BRC Chairman mantang dahil ng senador ang nagkontra. Dahil digdi, mapreparar na ang committee sa pagkapadagos kan investigasyon sa maanumaliyang flood control projects na gigibon sa Biyernes, Nobyembre 14. Sinabi pa ni Lacson na importante ang magiging pagdangog kan Blue Ribbon Committee sa Biyernes, lalo na posibleng magpuna ang preliminary investigation kan Department of Justice as in Ombudsman may kinaraman sa flood control anomaly. Bareta sa ibang nasyon, inaprobaran kan US Senate ang funding bill para matapos na ang government shutdown sa laog ni nagkapirang aldaw. Kasabay ang 8 Democrats as in mga Republican ang nagboto para matapos na ang shutdown.
Sa pinal na versyon, kana bill ipigpalawig ang government funding sagkod sa Enero sa masunod na taon. Kasabay digdi ang 3 taon funding bills para sa mga iba-ibang federal agencies asin mga programa asin pagbabalik kan federal workers na tinangkas sa kasagsagan kan shutdown. Kasali na naman kan pagpabor kan 8 Democrats, nagtugot ang Republicans na magbotohan sa katahawan kan Disyembre may kinaraman sa pagkapalawig kan healthcare tax credits. Mangaipuhan panin approval ang nasabing funding bill hali sa US House of Representatives asin pirma ni US President Donald Trump bago matapos ang shutdown. Business news. Mapautob nin price freeze ang oil company na Petron para sa gasolina asin diesel sa 7 probinsya. Narin napado kan Super Typhoon Uwan. Sa pinaluwas na abiso kanasabing kumpanya, epektibong niya na simana sa Isabela, Cagayan, Albay, Nueva Vizcaya, Camarines Sur, Camarines Norte, asin Sorsogon. Nag-anunsyo man ang Jete Petroleum na day apektado kan pagtaas presyo ang Pangasinan, Nueva Ecija, Bicol Region, Panay Provinces, Negros Occidental, asin Cebu. Nangapunan inis na dai na muna mag-aumento sa 0.50 pesos ang kada litro kan gasolina asin piso sa kada litro kan diesel sa mga naunambitan na lugar. Iyan ang kabilugan kan mga bareta. Alas 6 digdi sa DCGB ay sinurat kan mga pagiribat dyan sa News Center. Siyempre, yaon dyan sa supervision ni News Director Mardila. Yaon man si Miss Jenny Macho Balyaran. Siniba pang mga pagiriba sa Mega Force Patrol. Sa control, Bonjing Tanay. Ako po ang sendong naging tagapagkatod bareta, Al Armario. GB News Express. News Express. GB News Express. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating, at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon
magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumuko ka na! Wala ka ng laban! Hanggang dito ka na lang! Coco Martin! Hindi yan eksena sa pelikula. Ganyan ako pag nagdududa sa kakayahan ko. Pero kahit alam kong natural umarap sa hamon, mas likas pa rin sa akin ang maging matatag. Kasama ko lagi ang Cobra Energy Drink. Kampante ako dahil tatak high quality. Ito lang ang energy drink na may Immune Plus na pinagsamang vitamin D at zinc. Meron pang B vitamins, taurine, ginseng at inositol. Tatag mo, tatak Cobra. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmi, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piudaran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Christmas time nasa DCGB, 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 DCGB. Balik po kita digdi sa programa sa pangaran ni VP Henry. Ini po ang sendong amigo Al Armario, sendo pong nakiribanan sa programang ini. Sagot pa kitang alas 7. Bati unta mo na tabi. Okay. Okay, pakikulda. Iyo tabi, apodang ko si Kong Pido. Madalay sa tabi ta
Kukonta-konta si kung pidota garo pasirin sinda dyan sa Rapo-Rapo para masabutan ta. O na ano ang mga activities ngunyan. Napigibo po o gibong ka na ko Bicol. Sir Al, morning po. Happy birthday po kay Obet Balatugan from Masbate City. Here po siya now. Nag-aalmusal sa house. Okay, thank you so much. Tabi, sa listen natin dyan sa Masbate. Duman. Sen pwede saksak. Tayo pwede. Okay. Sige. Naka-loudspeaker. Okay, nasa linya na tabi si Congressman Pido Garbin. May activity ngunyan na Kubicol yata dyan sa Rapo-Rapo. Congressman, good morning po. Good morning, Alan. At good morning sa nag-aantabay sa intong programa sa PBNDCGB. Marinaldo, tabi. Opo, balita ko tabi kung pasiring ang grupo dyan sa Rapo-Rapo para sa relief operation. Well, tama ka, Al. Saro ang Rapo-Rapo sa sobra ang damage, nagkapirang barangay. And sa kanya na aldaw, pinagmauta na inuto ng Rapo-Rapo bago magpasiring sa ibang lugar na Hararayo. That was devastated by Typhoon 1. So, first sa listahan ka nga Bicol is Rapo-Rapo, and then we'll proceed to Catanduanes, and then pasisiring duman sa Cam Norte, and then digdiman sa coastal areas kang Camarines Sur, itong Partido area. Pati siguro dili sa probinsya kang Alpay, mahanap pa kita ibang lugar. Ang ako Bicol nagpa-prepare kay 20,000 packs na food packs para sa mga pamilyang kumbaga biktima kang Typhoon 1. Aram ko kabos kita biktima, but there are some families in areas in the Bicol region na talagang hardly hit by Typhoon 1. So, yan ang aktibidad na ngayon, kay Riba ang ako Bicol staff and volunteers mapasiring sa islahang Rapo-Rapo, covering at least 2,500 o 2,500 na pamilya. Aram ko ba ko yan enough, pero at least maski puro pa, pasalamato naman ang munisipyo kang Rapo-Rapo sa panginginot ni Mayor Utoy Galicia. Nagkapirang barangay, 2,500 na pamilya mako-cover tango niya na aldaw. So mostly po dyan lang ini sa sentro. Ito pong sa Batan Island kasi separate baga po yan tabi. Well, gusto ko i-share kung arinining mga barangay na ini. Opo, sige po. Barangay Batan, okay. Binosawan, Bugtong, Buena Vista, Mananao, Nagkalsot, Tinupan, Asinbiga. So initabi ang mga barangay sa 8 barangay na konseni ko cover tango niya na aldaw tabi. Garibuin naman ini kay Kwan, kay Congressman Attorney John Chan tabi kung nagkataon taga Rapo-Rapo siya. Ano po kaiba nindo si Congressman? Data po kaiba ko niyan. Yan sa Metro Manila. Purely ang kaiba ko yan sa mga ako Bicol staff and volunteers. And sa mga trabahante man kang munisipyo kang Rapo-Rapo sa panginginot ni Mayor Utoy Galicia. Opo. So after Rapo-Rapo tabi kung target nindo sunod Catanduanes? Well, Catanduanes with 6,000 families duman ang target and then the coastal areas of Partido, Camarines Sur, and then Cam Norte tabi. So pagkaos-tuon tahal ang resources pigo-augmenta lang ang resources ng national government katabang mga local governments. So iniyan sa tuyang pinagigibo sa haloy na panahon. In times of calamities, tarabang-tabang kita. We engage into relief and rehabilitation effort. Sa good mo yan, Al. 15 years ago or 18 years ago today, yung magiraray sa tuyang part kan sa tuyang advocacy, Al. Opo, kasi gusto sabihin, tabi, manifestasyon na anak ko Bicol, talagang duro-diretso, napigigibot ang, kumbaga, parte ni kan mission tabi, kanak ko Bicol para sa tuyang mga kababayan.
Well, tama, nakul kitang advokasya sa edukasyon, sa salud, infrastruktura, kabuhayan, livelihood trainings and programs, sa pag-promote kang turismo sa pagtabang sa mga sektor kang mga parauma, parasira, pati naman ang pagpromoter kang turismo. But syempre, dito pwede lingawan itong primerong advokasya na wala pa sa Kongreso ang ako Bicol Party List. Yaw na ang relief and rehabilitation effort. And we continue to help those who are victims of calamity. Opo, okay. Noted, Tabi. Kung unless na may mensahe ka pang pawalat, Tabi, para sa to'y mga listeners. Ayun man lang, Al. Salamat sa pagtawag oras. Aram ko na dahil ka makaibangon yan sa Rapo-Rapo. Ikaw na on board ka ngunyan. Salamat sa PBNDCGB. And congratulations sa mga trabahante kan sa tuyang mga kabarangay, pamayo ka munisipyo, syudad, napadagos na nag-iikot para pamayuhan ang mga clearing operations pagmangno sa indang mga residentes na nasalanta kang bagyo. Ano man ang pangangihipo, aram ko, grabe ang kadipisilyo na pinag-aagihan tangon yan. But rest assured na sa pagtarabangan, pagkasararo, nagbabangon ang lambang saro. Salamat, Tabi. Opo. Thank you so much. Ingat, Tabi, ka mo kung dyan sa biyahe. Okay. Thank you so much. Mga tugang si Congressman Attorney Pido Garbin Jr. na hugot at Tabi ang sa iyang oras ngunyan digdi sa programa sa Morning Herit program digdi po sa DCGB. Naghatod sa tuya sa oras na 40 minutos na makalampas ang alas 6. Taod-taod ang bareta ni Kulalapnit. Para si Joshua. Ang taod na si Joshua sa iyang baretang Kulalapnit. Takon day, kitaan magibong Kulalapnit. Ayon sa ating Kulalapnit. Si Miss Shara Liro nag-upload bunjing. Nag-upload si Shara. Ano daw ang kangkane ni Shara? Hello. Hello siya. Hello. Hello. Hello siya. Isa ini. Hello. Nay man nagsimbag kitol-tol. Si Rochelle pala nito, si Rochelle. Si Rochelle pala nitong nag-upload. O na ko siya. Yun na, okay na. Shell, dahil ako makaibahan. Dahil mo nagparalaton. Galat ako ni Rochelle. Ay. Wala kasi taga DCGB. Ayo. Yun na Tabi. Miss Rochelle. Hadit ang si Rochelle. Maradit. Ayos na. Okay, sige Tabi. O di kumpalan ko niyan. Dahil manggyari klase na face-to-face. Digdi sa Legazpi. Suspendido po ang face-to-face classes digdi sa Legazpi City. Hindi ba gayan so Bareta Kasubago, Tabi, na pigpaluwas base sa informasyon ni Mayor Hisham Ismail. Suspendido pa ang face-to-face classes sa ngunya na 12 sagkod Nobyembre 15. Wali-wali pa. Sagod pa pala sa Biyernes. Ang sendo Tabi na modular na sana. Blended learning modalities. Ang pwedeng alternatibo sa pagklase ngunyan kan mga estudyante. Digdi po yan sa Legazpi City base sa informasyon na nahugota hali sa informasyon ni Mayor Hisham Ismail.
Okay, bata excited na sa mga aki magklase. Kung di mation pa ni bang eskwelahan. Anyway, may report ko dyan ng mga pag-iriba. Niya po sa linya si Jomar Bien. Jomar, please come in. Parin Jomar? Pare, Yes. Pading Al. Opo, good morning. Kumusta? Good morning. Liwat na sinuspender matapos na i-deklarar na may klase. Suspendido grare ang klase ngunyan sa siyudad ng Tabaco. Kasod kaya ang City Schools Division Office nagpaluwas nin informasyon na may klase na ang Tabaco City sa mga public elementary and high school. Pero kay po na sunod doon itong pigapon din ang Schedule C. Pero ngunya na agang amay, nagpaluwas nin abiso si Mayor Ray Bragais na suspendido pa mang giraray ang face-to-face classes sa rason na daing kuryente ang Tabaco City asin halos daing tubig so mga kadaklang kaniskulaan. Ayun. So suspendido giraray. Sa Bakakay nagpaluwas man nin abiso si Mayor Noki Bombales na suspendido ang klase. Sa Tiwi, si Mayor Jojo Climaco nagsabi na depende sa eskwelahan kung paklasyon nindo o dai ang mga aki ngunyal aldaw, pero dapat na isaalang-alang ang kaligtasan kan mga aki. Daing abiso ang Santo Domingo, Malilipot and Malinaw. Paglaing abiso, anong gusto sabihin kan may klase o dai tabi pa din? Kasi sinuspender ba ka sa klase? Suspended hanggang dahil kay abiso, di suspended pa. Hanggang daing abisong may klase, di daing klase yan, daing face-to-face classes. Pigapot ko manggiraray, tanya ko, wala akong nahiling na abiso sa tulo na LGU. Sa nagluluwas, gabo suspendido manggiraray, puwera sa Malinaw o sa Tiwi, na depende kung gusto ng pa-eskulahon kan na mga schoolheads. Ayun. Bali yung nagluluwas digdi sa First District Canalbay. Yung masasabi pa rin Al para sa informasyon kan mga taga-Primero Distrito. Jomar Bien, DCGB. Alright. Thank you so much, Tabi Baring Jomar Bien sa informasyon dyan sa First District Canalbay. Ayun na yan, tabi, kadaklan dahil paki klase. Kundi, so ibang eskwelahan, ikaw sindaki pagi. Ito bagang sistema ngunyan, na blended learning modalities na pigapod. Iyon, kagayunan ngunyan, munjing ta, pwede ka na magklase, dawa yaong ka sa laog ka narong. Pero garo dahi ka man ma-enjoy. Magklase ka sa computer o sa cellphone, garo dahi ka man bunjing ma-enjoy ade. Mas maray na itong face-to-face. Nahiling mo sa mga kaklase mo, nahiling mo sa mga crush mo. Pati sa teacher. Ano ba baga? Minsan, crush sa teacher. Or kabaliktadan. So, teacher, iyo man na may crush sa estudyante. Sa mga kwa na yan. Sa mga college naman. Pero sa high school nga, nangyayari ba yan? May balon pa. Tama tabi. Primong Andi. May balon ka pa. Naramdaman ko naman ang istorya ta Andi kan mga panahon adi. Mas enjoy kang panahon magklase. Tama klase ka. May balon-balon kang napapato sa dahon. Ano naman ka ito? Nagkapatos, pigapatos ka ito ni Maderes ang balon sa dahon, kan batag. Naranasan na ito yan. So, sa dahon kan batag, pipapatos ang balon na maluto.
Dangan an isira mo, tuyo sana. Masiramon ang tuyo sa maluto, napipato sa dahon. Kaniring wudjing magudto, nararamog na baga sa maluto, kan tuyo. Pagkaudto, maarampangan na kamo kan mga kaklase mo. So mga kaklase mo na medyo ayu-ayuman, o rigwahon, an balon, karne. Ano minsan may karne. Ang bihira, so may balon na karne ta, yan baga sa bulod. Simple lang ang buhay. Kami kayto, nagdadagat pa kami ni Paderes. Nagdadagat kami. So, ikot, pangke, sulambat. Kabisado ka ang munjing. Dahil mo akong maistoryahan sa paglawod, sa ikot. Matibay ako dakop bunjing, magpasabo ki Bataway, magpasabo ki uyan Araran, yan na bangos. Tatawa ko ka ang primong andi, maglawod. Kaya, dawa, buyan mo ako dyan, andi sa lawod, sa dagat, buhay ako dyan. Tatatawa ko magdagat, tatatawa ko magtagate, tatatawa ko magbanwit, tatawa ko magpangki. Gabos na apira kan sa mga Draculaon na yan, na mga troll na yan. Dahil ako naka-experience kaya. Pero sa mga simple sanang sistema nin pagdagat, kabisado ko yan, andi. Kaya buhay ako dyan sa dagat. Gusto ko ani Bunjing, pag retiro ko, Bunjing, dyan na sana ako sa Puliki Bay. Maglangoy-langoy. Pero karigos ang pagkaaga, magburobanwit, tapos maglisod-lisod ka kibaka, karabaw. Dating buhay ko an Bunjing. Kaya, dahil mo man ako bawaan kan istorya sa bulo. Dito nga ni, ang istorya kan estudyante. Pipatos sa dahon kan batag. Sumaloto. Tapos, ang pagkaudto, nag-arampangan sa mga magkaklase. Pwerte, ang saramaan, magmahon. Ngunyan, dahil naman niya na usota. Diyan ngunyan sa eskwelahan, surosyala na. O minsan, mas sosyal sumagurang, mas pauldot sumagurang, papabalunan so aki ki mga masiramo na pagkaon. O dahil na nga ni uso. Dahil na nga ni uso ngunyan ang pagbalon mo niya. Titurood na sa mga aki kan pagali dyan sa eskwelahan, kung sa'yo na mga kaunan, pasosyal. Kaya mas magmamanggari so kang panahon. Takon minsan nga ni, ang tiusuno na na estudyante kay ito, bibalyo ki papel. Experience ako ano Jing. Day akong papel, bibalyo ko naman sa kaklasiko ki papel. So kaklasiko, mayaman-yaman man. Bibalyo ki papel. O niya ko isira o. Tawag mo niya akong papel at yan. Madiskarte ang mga estudyante kay ito. Pero ngunyan, ay sus, grabe ang kauldutan ngunyan kanibang estudyante. Tapos ang bag mi kay ito, Jing. So, butas-butas baga. Butas-butas. Ngunyan, pa eskwelahan daw ang aki mo na notebook, ilog sa butas-butas. So, pigsasaraan baga ki nyog. Matuoson baga ito. Pigsasaraan ki nyog. Ang na panahon, kay ito tabi, pigigibo mo yan na bag. Kanso, sululahon ko, tatao man magibo ki karagumoy na bag, binalyuan ko ito mo, binalyo ko ito ki karagumoy. Karagumoy ang bag. Yan ang buhay kang panahon. Siguro bakal man ako kibag na suali na digdi sa sentro kan Legazpi, Bunjing, diyan kay LCC kang panahon. Iyo to so nagkigwa naman ako kibag na tultol ali diyan sa LCC gayon.
Bation teda sa mga parasiring sa Rapu-Rapu. O, ingat tabi ka mo dyan sa Rapu-Rapu. Dyan tabi sa pasiring sa Rapu-Rapu. So, mga taga-ako Bicol, nakamonitor gayon. Ingat tabi ka mo tabata. Sa bagay, magayon ko yan ang panahon. Dahil naman masyado route kang panahon, kaya kalmado na ang pasiring sa Rapu-Rapu. Kaya ako maluyaw na ako bunjing sa biyay, mga arog kan, madali na ako malula. Kaya, kuha na ako. Maluyan ako sa biyay, nakamonitor kami. Si Rochelle, nakamonitor na si Rochelle. So, yun yan tabian, buhay estudyante. Ngunyan, so Rochelle na ugari. Iba na ngunyan ang mga estudyante. Nagkaturood na kan pagpasosyal. Tapos ngunyan ang pag-eskwela bunjing bako na karaw-karaw. Maski nga ni sa gobyerno, naroon ka na ko Bicol, sige man ang tabang sa mga educational assistants. Ang problema, igwaki mga eskwelahan. Maski sa bio, bago sa nabunjing sa pribado, mahalo na ngunyan ang tuition. Maski dyan sa bio, totoo pig sasagot kang gobyerno ang kuan mo ang tuition. Ang problema, bubungban ka sa mga project. Kung ano-anong pigaga dyan sa bio. Feedback ini kan ibang mga magurang na masyado ng commercialize ang bio. Grabe ang mga kontribusyon. Kaya nga ni, saro baga ni sa taramta kay Congressman Pido Garbin, miyembro pa lang siya kan, na-appoint baga siya na miyembro kan Board of Regent dyan sa Bicol University, na baka lamang saro yan sa matawan ki atensyon. Na pagian-gianan man ang mga magurang, tabi, pag-abot sa mga kontribusyon. Totoo nga ni, sagot kang gobyerno sa tuition, ang problema sa mga project. Imagine mo kung may mga okasyon, grabe ang mga kuaninda, mga travel, may mga t-shirt, kung ano-ano. Nagaro, inda sana, kung araman iyan kan BU President, kung araman iyan kan BU President, baka no, kapritsyo naman sana iyan kan ibang professor, tabi, ang mga kontribusyon. Kaya, saro yan sa gayod, magkaigwamanin guidelines kaya ng Bicol University na dahil man tabi pakanganaan kan mga project ang mga estudyante. Nag-aagrangay na po ang ibang mga magurang. Maski nga ni bio, pero grabe ang kontribusyon ninda. Nagagabatan po ang ibang mga magurang. Kaya saro yan sa concern na sana po matawan atensyon kan Bicol University. Si Congressman Garbin, aram na iyan, itinaramta na yung kasaro, na saro dapat yang gayod sa matawan riparo, bago siya na dyan sa mga pribadong eskwelahan, lalong-lalo na po ang Bicol University na sa tuyang pigaasahan bilang sarong eskwelahan na sa diri kan sa tuyang gobyerno. Okay, nabot na kita ng oras kan pamaaram. Digdi po sa programa. So, sa pangaram po ni VP Henry na nasa travel ko niyan. Maraming antras ako po ang sa idong nakiripanan sa Aldaw na ini. Al Arbario po. Salamat kan sa indong pagantabay. Bye-bye. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier.